enam ei saja. Veel ei saja. Natuke ainult. Valge pilv üle pea lendab aeg, kõik on hea. Maailma sügavam kaljad. Kukku leile igas keeles oled sina. Ei tea. Üks karu on puudu veel. Üks karu on puudu. Noast ilma. Oi, osab poiss! Kokku saame jala milmis lume. Alustas sõna ära. Väga ilus vaada, vaata sinna pool. On ju ilus. Eest vaatab vastu, limonaadi pudelikork. Teis on hirmudega kõrvuti. Hirm on siis see. Jah, ma pean tast mööduma. Ei, ta on must ka ja tal on sarved tipp. Aga meie oleme rebelid ja me lähme hoopis sinna tippu. Lõhnastame lihtsalt neid ukulele kohvreid ja... Et oleks nagu meeldiv lõpp, kui sa matkad. Mine tea, mis võib olla magamise kõti peale sattuma. Öösel. Stressi palju. Aegle. Ja siis me jõuamegi seda teed mööda Prodettosse. Kussi ootame või?